Nyob zoo, ntawm no kuv yog Nkauj Sua, hnub no kuv zoo siab tau los ntsib nej txhua leej txhua tus nyob rau saum huab saum cua no. Kuv Nkauj Sua vam thiab cia siab tias nej txhua leej txhua tus yuav koom nrog kuv mloog thaum pib no mus txog rau thaum xaus. Hnub no kuv yuav los muaj ib zaj dab neeg los yog ib zaj lus piv txwv coj los hais rau peb tau mloog ua ke rau saum huab saum cua no ua kev lom zem los lub caij lub nyoog. Ntev heev los li lawm, nyob rau hauv ib lub me nyuam nroog tau muaj ib tug tub hluas, nws tau khwv noj khwv haus los xws li hais tias ua lag ua luam. Tab sis mas vim tus tub hluas no nws yog ib tug neeg nws lub siab tsis tus los yog hais tias nws tsis txiav txim siab ua ib yam xwb. Nws tau hloov yam lag luam no mus rau yam lag luam tod, yam lag luam tod mus rau yam lag luam tod tas li. Muaj ib hnub nws thiaj li tau mus rau ntawm ib lub khw, nws mus ntsib nws ib tug phooj ywg. Nws tus phooj ywg thiaj li hais rau nws hais tias, phooj ywg, koj tsis ua hauj lwm hauv koj lub tsev uas cov ncuav qab zib muag lawm los? Nws thiaj li hais rau nws tus phooj ywg ntawd hais tias, kuv tsis ua lawm os, vim yog hais tias thaum pib pib nws yeej khiav tau zoo kawg li, tiam sis mas ntev mus tom qab ces cov neeg lawv los ua ib yam kuv lawm thiab. Peb txoj lag luam no nws thiaj khiav tsis zoo li yav tag dhau los lawm es kuv tsis ua lawm os. Thaum lub sij hawm ntawd nws thiaj li, tus tub hluas ntawd thiaj li tig mus ntsia nws tus phooj ywg, ua cas nws tus phooj ywg ho sau sau ib co ntawv. Nws thiaj li hais rau nws tus phooj ywg hais tias, phooj ywg, ua li cas koj ho sau sau ib co ntawv koj ntim rau hauv ib lub tsev ntawv koj thiab, es yog koj sau cov ntawv dab tsi? Lub sij hawm ntawd tus phooj ywg thiaj li teb rau nws hais tias, yog kuv sau cov ntawv uas peb cov hluas nkauj hluas nraug txheej niam no lawv tab tom nyiam nyiam sau cov ntawv no ntag. Vim tias yus nyiam lawv ces yus sau mus rau lawv, lawv ho nyiam yus ces lawv rov qab sau teb tuaj rau yus. Nws yog ib txoj kev ntawm peb txoj kev nkauj nraug uas peb sau cov ntawv no lawm xwb. Nws thiaj li hais rau nws tus phooj ywg hais tias, puas yog li ntawd? Yog li ntawd no koj kuj qhia kuv sau thiab. Tus phooj ywg hais tias, yog hais tias sau ces sau xwb tiag, es koj puas xav sau mas? Yog koj xav sau no ces kuv mam li qhia koj es wb sau xwb. Nws sau sau cov ntawv ntawd ib ntus ua li cas nws thiaj li tau paub ib tug hluas nkauj. Tab sis mas nws paub tus hluas nkauj ntawd vim yog nkawd sib paub los ntawm qhov txoj kev sau ntawv xwb. Tus hluas nkauj tau sau ib co ntawv zoo zoo tuaj rau nws thiab tau xa ib daim duab tuaj rau nws saib, nws tau nyiam tus hluas nkauj ntawd heev li. Nws xav tau hais tias nws xav ua tshoob nrog tus hluas nkauj ntawd thiab xav muaj lub neej nrog tus hluas nkauj ntawd txuas ntxiv mus yav tom ntej. Muaj ib hnub nws thiaj li rov qab mus ntsib nws tus phooj ywg, nws tus phooj ywg thiaj li hais rau nws hais tias, npawg, ua cas koj sau ntawv heev ua luaj li, es koj sau rau tus hluas nkauj zoo li cas, es koj puas tau pom nws mas? Thaum ntawd nws thiaj li teb rau nws tus phooj ywg hais tias, kuv tsis tau pom nws li os phooj ywg, wb sau ntawv xwb es nws xa duab tuaj rau kuv saib xwb, tiam sis mas nws yog ib tug neeg zoo nkauj heev li, kuv xav tau hais tias kuv pom nws tej zaum nws yuav zoo raws li daim duab no thiab. Tus phooj ywg thiaj li tau hais rau nws ntxiv hais tias, phooj ywg, koj txhob ntseeg neeg yooj yooj yim, vim yog tias kuv yog tus xub sau ua ntej koj, kuv yeej xub paub ua ntej koj. Muaj ib txhia lawv daim duab zoo zoo nkauj, tab sis thaum yuav pom kiag tus neeg nws tsis zoo nkauj npaum li daim duab. Nws thiaj li tau teb tus phooj ywg ntxiv hais tias, yeej yog li koj hais, tiam sis mas kuv ntseeg tau hais tias kuv tus hluas nkauj no nws yuav zoo nkauj li daim duab. Nyob nyob tom qab nws thiaj li tau xav tau hais tias tsam muaj tseeb li nws tus phooj ywg hais, nws thiaj li tau hais rau tus hluas nkauj hais tias, thov txim os, yeej sib paub los ntev ntev lawm, tab sis txhua zaus kuv yuav ntsib koj ces koj hais tias koj muaj hauj lwm, es wb tsis tau sib ntsib li. Hnub no kuv xav tau hais tias yog hais tias koj kam thiab yog koj khoom no wb teem ib lub sij hawm wb tuaj mus sib ntsib, koj puas kam li ntawd? Tus hluas nkauj nws ua tsis tau li cas, tus hluas nkauj thiaj li teb hais tias, ua li ntawd wb sib ntsib los tau kawg, yog hnub wb sib ntsib ces kuv hnav lub tsho xim paj yeeb thiab kuv rhais ib lub paj rau kuv yuav plaub hau. Nyob rau ntawm lub khw noj mov uas nrov tshaj plaws hauv lub nroog no es kuv qhia li no rau koj kom koj tuaj nrhiav kuv thiaj li yog ib qho yooj yim rau wb ob leeg nawb. Txij li hnub ntawd nws thiaj li suav hnub suav hmo kom txog hnub uas nws yuav mus ntsib nws tus hluas nkauj. Thaum lub sij hawm ntawd nws mus ntsib nws tus hluas nkauj, nws thiaj li tau mus hais rau tus neeg ua zaub ua mov hauv hais tias kom ua ib co zaub mov kom ntau tshaj plaws thiab cov zaub mov uas qab tshaj plaws hauv lub tsev noj mov hauv, tos ib pliag nws tus hluas nkauj tuaj txog ces lawv mam li nqa los rau nkawd noj. Ib pliag zoj ua cas nws tus hluas nkauj tuaj raws li hais ntawd tiag, tiam sis mas nws tus hluas nkauj tsis raws li siab xav, vim nws tus hluas nkauj nws yeej zoo nkauj li ntawd, tiam sis tus hluas nkauj yog ib tug neeg puv puv, tus hluas nkauj tsis yog ib tug neeg yuag li daim duab uas nws pom ntawd. Lub sij hawm ntawd nws thiaj li hais rau nws tus hluas nkauj hais tias, ua li cas koj ho tsis zoo li koj daim duab thiab ua li cas koj ho puv ua luaj, hauv koj daim duab koj twb yog ib tug neeg yuag yuag xwb ne? Tus hluas nkauj thiaj li hais rau nws hais tias, yeej yog kawg, kuv yeej yog ib tug neeg puv puv no, qhov kuv tsis xav pub koj pom kuv thiab kuv tsis kam tuaj ntsib koj ces kuv xav tau hais tias tsam kuv tuaj lawm es kuv tsis zoo nkauj raws li kuv daim duab es tsam chim koj hloov siab koj tsis kam tham kuv lawm. Kuv thiaj li hais rau koj hais tias kuv tsis khoom es kom wb txhob rawm maj sib ntsib. Lub sij hawm ntawd nws thiaj li tau chim heev, nws thiaj li hais rau tus hluas nkauj hais tias, koj twb tsis txaus siab rau yam koj muaj thiab koj twb tsis lees txais yam uas koj muaj es leej twg yuav lees txais yam koj muaj tau na? Yog hais tias koj qhia kuv ncaj ncaj hais tias koj yeej yog ib tug neeg zoo li koj tus kheej tam sim no, ces kuv yeej lees txais tau koj kawg, tiam sis mas vim tias koj dag kuv es kuv thiaj li lees txais tsis tau koj tus kheej. Tus hluas nkauj rov qab hais rau nws tias, kuv yeej xav ntau ntau zaus lawm hais tias kuv xav qhia koj hais tias kuv yog ib tug neeg zoo li no, kuv tsis yog ib tug neeg zoo zoo nkauj li qhov koj xav. Tiam sis mas vim kuv tsis muaj lub sij hawm qhia thiab txhua txhua zaus thaum kuv yuav qhia koj ces kuv xav tau hais tias tsam ib chim koj tsis nyiam kuv thiab koj lam khiav kuv mus lawm. Thaum tus tub hluas ntawd nws hnov tus hluas nkauj cov lus tag li ntawd nws tau chim heev li, nws thiaj li tau sawv khiav los mus tsev lawm. Nws twb los txog tom ib tog kev nws mam xav tau hais tias, ua li cas kuv twb hais kom lawv ua zaub ua mov ntau ua luaj li es ua cas kuv ho tsis nrog nws noj? Yog kuv tsis nrog nws noj ces nws ib leeg noj, nws kuj noj tag cov zaub mov kuv hais kom lawv ua los ntawd lawm. Lub sij hawm ntawd nws thiaj li rov qab los txog tom lub tsev noj mov tod, nws thiaj li los txog. Ua li cas nws tus hluas nkauj twb noj noj nws cov zaub mov uas nws hais kom lawv ua ntawd lawm. Nws thiaj li hais rau tus hluas nkauj hais tias, ua li cas koj ho noj cov zaub mov kuv ua ntawm, kuv kom lawv ua ntawm koj lawm? Cov zaub mov ntawm koj kuv kom lawv ua rau kuv xwb. Tus hluas nkauj thiaj li hais tias, kuv twb hais tias kuv tsis noj kuv yuav mus lawm thiab, tiam sis mas tus tswv muag koom nws hais tias kom kuv txhob rawm maj mus vim tias koj kom lawv ua cov zaub cov mov no txhawm kom kuv tuaj es wb ob leeg noj, tab sis koj ho mus lawm ces kom kuv noj. Thaum lub sij hawm ntawd nws thiaj li mus nrog tus hluas nkauj noj cov zaub cov mov ntawd, nws thiaj li hais rau tus hluas nkauj ntxiv hais tias, koj yeej yog ib tug neeg zoo kawg li thiab sav. Kuv xav tau hais tias puas tas tej zaum kuv hais lus tau tej yam siab koj lawm, kuv thov txim rau koj. Tus hluas nkauj hais tias, tsis ua li cas vim tias kuv yeej tsis zoo li kuv daim duab tiag. Nkawd ob leeg noj mov thiab nkawd sib tham mus ua li cas nkawd kuj sib nkag siab thiab. Nws thiaj li hais rau tus hluas nkauj hais tias, koj lub nkoj koj tuaj nyob qhov twg, cia kuv mam li xa koj mus rau tom koj lub nkoj nawb. Nkawd ob leeg taug kev yuav mus rau tom tus hluas nkauj lub nkoj uas tus hluas nkauj caij tuaj ntawd. Mus txog tod tus hluas nkauj thiaj li tau muaj ib co ncuav qab zib los rau nws noj. Tus hluas nkauj tau hais rau nws hais tias, kuv yog ib tug neeg nyiam noj ncuav qab zib heev li, thiab cov ncuav qab zib no kuv yuav tom peb lub nroog tuaj, nws yog ib co ncuav qab zib uas qab heev li. Yog hais tias hnub twg tus txiv twg kuv yuav yuav los yog tias nws yuav los yog kuv tus txiv no ces nws yuav tsum txawj ua cov ncuav no tshaj plaws thiab kuv yuav tsum tau noj nws cov ncuav no tas li kuv thiaj li yuav nws hos. Tus hluas nkauj hais li ntawd rau nws tag ces tus hluas nkauj thiaj li tau caij lub nkoj mus lawm. Nws luag luag tag ces nws thiaj li rov qab los. Thaum nws rov qab los txog tom tsev ces nws kuj los ua nws txoj lag luam xws li qub ntawd mus tsis ntev tom qab, nws tus phooj ywg thiaj li hais rau nws hais tias, phooj ywg, hnub no lawv muaj ib lub tsev lawv ua yeeb yam zoo saib heev li, es koj puas khoom? Yog koj khoom no ces wb mus saib lawv ua yeeb yam yom. Nws thiaj li hais tias, mus ces mus xwb tiag, lub tsev ua yeeb yam nyob puas deb ntawm no mas? Thaum ntawd tus phooj ywg thiaj li hais tias, lub tsev ua yeeb yam nyob tsis deb thiab os, es wb mus saib lawv ua yeeb yam yom. Lub sij hawm nkawd ob leeg mus saib lawv ua yeeb yam, ua cas nws yuav nyiam tus ntxhais lawv ua yeeb yam ua luaj li. Txij hnub nkawd pib mus saib ntawd los txog, ces nws cia li nyiag nyiam tus ntxhais ua yeeb yam ntawd lawm. Nws thiaj li hais rau nws tus phooj ywg hais tias, kuv nyiam tus ntxhais ua yeeb yam no heev li os, es yuav ua li cas kuv thiaj li tau tham nws mas? Tus phooj ywg rov qab teb rau nws ntxiv hais tias, koj tsis tas nyiam li os, tus ntxhais ua yeeb yam no nws yog ib tug neeg zoo nkauj heev li thiab. Nws muaj tib co tub muaj txiag nplua nuj tuaj tham nws xwb, zoo li peb no xwb ces tsis tas cia siab qhov nws yuav tham peb li os. Dhau ntawd nws thiaj li xav tau hais tias cia nws mus thov ntsib tus ntxhais ntawd seb tus ntxhais ntawd puas kam. Tab sis thaum lub sij hawm nws mus thov ntsib ces cov tub zov tus ntxhais ntawd tau hais rau nws hais tias, zoo li koj xwb peb tsis pub ntsib peb tus ntxhais, peb tus ntxhais ua yeeb yam los yog hais tias peb tus ntxhais ua yeeb yam no nws yog ib tug neeg zoo nkauj heev li, muaj tib co neeg muaj muaj nyiaj tuaj tham nws xwb. Zoo li koj mas peb tus ntxhais ua yeeb yam yeej tsis kam ntsib koj li os. Nws thiaj li tau tag kev cia siab heev li, nws thiaj li rov qab los tom tsev lawm. Nws thiaj li xav tau hais tias, ua li cas ua cov neeg muaj nyiaj es cas yuav muaj hmoo ua luaj li thiab ua cov neeg muaj nyiaj ua li cas xav tau dab tsi los yuav tau raws li lub siab xav tag li. Yog li ntawd kuv sim hnav khaub ncaws kom zoo zoo thiab kuv sim ua li cov neeg muaj nyiaj seb kuv lub neej puas kaj siab thiab kuv mus tham puas tau tus hluas nkauj uas kuv nyiam nyiam ntawd. Lub sij hawm ntawd nws thiaj li hnav khaub ncaws zoo zoo, zoo nkaus li ib tug me tub nyob rau tsev neeg muaj nyiaj tiag. Nws thiaj li mus tham thiab nws tau yuav tej, yuav qab zib tej ntau ntau mus rau cov neeg uas zov tus ntxhais ntawd. Nws thiaj li hais rau cov ntxhais ntawd hais tias, nws thiaj li hais rau cov ntxhais ntawd hais tias thov nws mus ntsib, thov nws mus ntsib lawv tus ntxhais ua yeeb yam ntawd ib pliag. Thaum lub sij hawm ntawd cov ntxhais zov tus ntxhais ua yeeb yam ntawd thiaj li hais tias, ua li ntawd los tau kawg, tab sis mas cia peb hais peb tus ntxhais ua yeeb yam no seb nws ho puas kam ntsib nej tso nawb. Thaum ntawd lawv thiaj li mus hais rau tus ntxhais ua yeeb yam ntawd, tus ntxhais ua yeeb yam thiaj li hais tias nws tsis xav ntsib cov tub muaj nyiaj uas tuaj saib nws tas li ntawd, vim hais tias cov tub muaj nyiaj ntawd yog ib co neeg uas khav theeb tshaj plaws li. Nws tsis xav ntsib thiab nws muaj mob taub hau es cia lwm zaus lawv mam li tuaj. Thaum ntawd lawv rov qab los hais rau tus tub ntawd, nws thiaj li tau hais rau cov ntxhais zov tus ntxhais ua yeeb yam ntawd hais tias, yog hais tias nej tus ntxhais ua yeeb yam nws tsis kam ntsib kuv no ces kuv thov mus ib co ncuav qab zib, thiab kuv muaj ib tsab ntawv rau koj nqa mus rau nws, es kom nws noj kuv cov ncuav qab zib thiab kom nws twm kuv tsab ntawv na. Thaum ntawd tus ntxhais uas zov tus ntxhais ua yeeb yam ntawd thiaj li hais tias, ua li ntawd los laib kawg. Dhau qhov ntawd tus tub hluas ntawd thiaj li rov qab mus tsev, ces tus zov zov tus ntxhais ua yeeb yam ntawd nws thiaj li tau nqa cov ncuav qab zib thiab thiaj li tau nqa tsab ntawv los rau tus ntxhais ua yeeb yam. Thaum lub sij hawm ntawd tus ntxhais ua yeeb yam nws tau nyob nrog nws tus niam hluas. Thaum nqa tau los txog ces nws tus niam hluas thiaj li hais rau nws hais tias, niam laus, muaj ib co ncuav qab zib thiab sav, es koj puas kam kuv noj cov ncuav qab zib no na? Yog hais tias koj tsis twm tsab ntawv los kav liam, tab sis mas koj puas kam kuv noj cov ncuav qab zib no na? Tus niam laus thiaj li hais rau nws hais tias, yog hais tias koj xav noj los koj noj koj tau kawg mas. Tus niam hluas thiaj li muab cov ncuav qab zib coj los noj thiab tus niam hluas tau hais tias, niam laus, cov ncuav qab zib no nws qab heev li hos, koj tsis lam noj los thiab. Cov ncuav qab zib no es tus tswv no nws twb muab tau ib co ncuav qab zib no tuaj rau koj, kuv xav tau hais tias tej zaum nws muaj lus nws xav nrog koj tham thiab tej zaum nws muaj dab tsi nws xav nrog koj tham es nws thiaj li ua tau cov ncuav qab zib no qab tag npaum no pob. Tus niam laus thiaj li xav tau hais tias cia nws muab daim ntawv coj los twm seb hauv tsab ntawv hais li cas. Thaum lub sij hawm nws twm tag tsab ntawv ntawd ces nws thiaj li rov qab nco txog hais tias tej zaum tus tub ntawd, tus tub nqa cov ncuav tuaj ntawd yog tus thaum ntawd nws mus ntsib. Nws thiaj li hais rau tus niam hluas hais tias, niam hluas, koj noj cov ncuav qab zib ntawd koj puas tau tag? Tus niam hluas hais tias, kuv noj tag lawm, koj hais lig zog lawm, kuv noj tag lawm. Nws thiaj li xav tau hais tias, kav liam. Dhau qhov ntawd los tus tub ntawd, tus tub es nws xa tsab ntawv tuaj ntawd, nws tau sau rau hauv tsab ntawv hais tias, yog hais tias tus ntxhais ua yeeb yam ntawd nyiam thiab xav ntsib nws thiab no ces nkawd sib teem ua peb hnub tom ntej, es kom nkawd tuaj mus sib ntsib rau hauv lub khw noj mov uas qab tshaj plaws nyob rau hauv lawv lub nroog. Peb hnub tom qab ntawd tus ntxhais thiaj li tau mus ntsib tus tub ua lag luam ntawd. Thaum lub sij hawm nkawd mus ntsib, nws tus niam hluas thiaj li tau nrog nws mus thiab nkawd ib viv ncaus thiaj li mus ntsib. Tus tub ua lag luam ntawd nws tau hnav khaub ncaws zoo thiab nws tau coj zoo nkaus li ib tug neeg muaj muaj nyiaj heev li, thooj nkaus li lawv cov tub nplua nuj ntag. Nws tau siv nyiaj loj heev rau tus ntxhais hluas nkauj ua yeeb yam ntawd thiab nws tau hais tias nkawd ob leeg xav tau yam twg ces nws yuav yuav rau nkawd es seb nkawd saib seb nkawd xav tau yam twg. Tab sis mas txhua txhua yam tus ntxhais ua yeeb yam ntawd yeej hais tias nws tsis xav tau tag nrho. Tiam sis mas vim tias tsis yog muaj nws xwb, vim muaj nws tus niam hluas thiab. Tus tub ua lag luam ntawd nws tau siv nyiaj loj heev li vim tias nws xav tham tus ntxhais ntawd. Tiam sis mas vim yog tias tus ntxhais ntawd nws muaj coob leej ntau tus uas yeej nyiam nws ib yam nkaus li ntawd thiab. Muaj ib hnub muaj ib tug tub muaj nyiaj uas lawv tau ua ib lub tsev ua ntaub ua xov loj tshaj plaws rau hauv lub nroog hauv, tau tuaj coj tus ntxhais ntawd mus noj mov lawm. Tus tub hluas ua lag luam ntawd nws thiaj li mob siab heev li, nws thiaj li xav tau hais tias vim li cas nws twb muab tag nrho txhua tsav txhua yam coj mus ua kom yog ib tug neeg muaj nyiaj thiab coj mus yuav rau tus ntxhais ntawd nkaus nkaus xwb vim nws hlub thiab nws nyiam tus ntxhais ntawd heev li. Es ua cas tus ntxhais ntawd ho tseem nrog cov neeg muaj nyiaj mus lawm thiab. Txij li qhov ntawd los ces nws thiaj li tau xav tau hais tias vim li cas tus ntxhais ntawd ho ua li ntawd rau nws. Nyob nyob muaj ib hnub tom qab thaum lub sij hawm ntawd nws rov qab mus nyob ntawm lub tsev ua yeeb yam ntawd tos tus ntxhais ua yeeb yam nws xav ntsib ib pliag. Tab sis mas vim yog hais tias nws mus ntsib tus tub nplua nuj uas lawv ua lawv lub tsev ua ntaub ua xov ntawd, nkawd ob leeg thiaj li tau mus nrog tus ntxhais ntawd tham. Thaum lub sij hawm ntawd tus tub nplua nuj ntawd thiaj li hais rau tus tub ua lag luam ntawd hais tias, tas li kuv nco tsis yuam kev mas zoo li koj yog ib tug neeg uas txom txom nyem muag khoom ua dog ua dig ntawm ntug kev xwb es puas yog li ntawd? Nws thiaj li hais tias, tej zaum tsis yog, koj nco qab neeg yuam kev lawm xwb, kuv tsis yog tus neeg koj hais ntawd. Nws tus tub nplua nuj thiaj li hais ntxiv hais tias, kuv yeej nco yog lawm vim yog hais tias tsis ntev dhau los no kuv twb pom muaj ib co neeg lawv tuaj tsib nqi ntawm koj thiab lawv tau ntaus koj hnyav kawg nkaus li, es koj tsis yog tus ntawd es tus ntawd ho yog leej twg? Thaum lub sij hawm ntawd tus tub ua lag luam ntawd nws tsis paub yuav ua li cas nws thiaj li rov qab teb ntxiv hais tias, kuv thov txim os, kuv yeej yog tus ntawd kawg vim tias kuv nyiam koj heev, kuv thiaj li tau dag hais tias kuv yog ib tug tub nplua nuj xwb, kuv thov txim koj txhob xav li cas rau kuv. Nws tau tawm los thiab nws tau txaj muag heev li, nws thiaj li rov qab los rau tom nws lub khw. Tab sis thaum ntawd nws tau siv nws cov nyiaj tag nrho rau tus ntxhais ntawd thiab nws tau mus qiv nyiaj ntau heev li. Nws tsis muaj nyiaj them lawv, lawv thiaj li tau caum nws tua. Lawv xav tau hais tias lawv yuav muab nws caum tua pov tseg. Tab sis mas thaum nws khiav thiab khiav, nws khiav mus txog pog tom hav zoov, nws thiaj li mus txog ntawm ib lub me nyuam tsev zoo li ib lub tsev hauj sam, tab sis mas nws ho tsev me me aiv xwb. Lub sij hawm ntawd nws thiaj li khiav mus txog ntawd, nws thiaj li hais rau tus hauj sam ntawd hais tias vim li cas es nws ho txom nyem ua luaj li thiab nws ho tsis muaj nyiaj li lwm leej lwm tus, ua cas cov neeg muaj nyiaj ua dab tsi los yuav tau dab tsi tag li. Lub sij hawm ntawd tus hauj sam ntawd thiaj li hais rau nws hais tias, koj twb tsis lees txais koj tus kheej es koj yuav kom lwm tus lees txais koj tus kheej tau li cas? Ua neeg nyob yus muaj yam twg ces yus siv yam ntawd, yus txaus siab rau yam yus muaj es yus lub neej thiaj li tsis poob qab. Yog tias koj muab koj lub neej mus piv rau lwm tus lub neej ces koj lub neej yuav poob qab. Tus hauj sam hais li ntawd rau nws tag, tus hauj sam ntawd thiaj li hais rau nws hais tias koj rov qab mus tom tsev, koj rov qab mus ua zoo xav seb cov lus kuv hais no puas yog. Nws thiaj li rov qab los, nws thiaj li rov qab xav tau hais tias yav tag dhau los thaum nws tsis tau mus dag hais tias nws yog tus tub nplua nuj ntawd, nws lub neej kuj xwm teb xwm chaw, kuj txaus noj txaus haus li teb li chaw thiab. Tab sis mas txij li thaum nws mus dag hais tias nws yog tus tub nplua nuj ntawd ua rau nws tau siv nyiaj siv txiaj ntau heev li, nws thiaj li tau mus qiv luag tej cov nyiaj, thaum ntawd lawv thiaj li tau muab nws raws tua li ntawd. Tus hauj sam thiaj li, thaum ntawd nws thiaj li rov qab nco txog tus hauj sam ib lo lus hais rau nws hais tias, koj rov qab mus txog es koj muab yam twg txaus muag ces koj muab muag coj mus them lawv, es kom lawv txhob muab koj caum tua lawm es koj mam rov qab mus pib koj lub neej dua. Thaum ntawd nws rov qab los txog tsev, nws thiaj li los muab tej yam khoom tseem ceeb los yog hais tias tej yam khoom nws muaj uas yuav mus them tau lawv cov nqi ntawd, thiaj li muab muag coj mus them tag lawv cov nqi. Ces nws thiaj li los txog, nws thiaj xav tau hais tias cov ncuav qab zib puag thaum ntawd es tus ntxhais hluas nkauj uas nws ntsib uas puv puv ntawd nqa tuaj rau nws noj nram ntug dej ntawd, ua cas cov ncuav ntawd yuav qab ua luaj li. Cia nws mus txog tom lawv lub nroog es nws sim mus nug seb lawv ua li cas, es nws yuav coj los ua muag rau hauv lawv lub nroog, tej zaum nws yuav tau muag heev li thiab. Thaum nws xav tau li ntawd, nws thiaj li mus txog rau tom lawv lub nroog, nws thiaj li mus kawm tau hais tias lawv ua li cas thiaj li tau cov ncuav qab zib ua luaj li ntawd. Nws rov qab los txog, nws thiaj li los ua cov ncuav qab zib ntawd muag rau hauv lawv lub nroog. Nws txoj kev lag luam ntawd kuj khiav tau zoo kawg nkaus li. Nyob nyob tom qab muaj neeg tuaj nug nws hais tias nws ua li cas ua li cas nws ho tau cov ncuav ntawd los qab ua luaj li. Nws thiaj li hais rau lawv hais tias cov ncuav ntawd ces yog txoj kev lag luam xwb, nws qhia tsis tau rau lawv, nws thov txim kom lawv txhob xav li cas. Lawv tau chim heev rau nws li, lawv thiaj li rov qab mus. Tsis ntev tom qab lawv thiaj li mus nug tau hais tias ua li cas lawv ua tau cov ncuav qab zib thooj nkaus li nws cov coj tuaj muag rau hauv lub chaw muag ntawd thiab. Nws thiaj li xav tau hais tias yuav ua li cas lawv muag tau cov ncuav zoo nkaus li kuv cov no lawm, es yog li ntawd cov neeg tsawg tsawg xwb es peb sawv daws cov muag coob tshaj cov yuav lawm, es peb yuav ua cas peb thiaj li tau muag. Thaum ntawd nws thiaj li mus hnav nws cev khaub ncaws, thaum ntawd nws txiav dag ua cov tub nplua nuj ntawd tuaj muag thiab nws mus ua ib tug duab los yog hais tias nws mus ua nws tus duab hnav cev khaub ncaws, es cov tub nplua nuj ntawd coj los ntim cov ncuav qab zib ntawd. Vim yog hais tias nws yuav ua kom nws cov ncuav qab zib txawv tshaj plaws lwm tus cov. Nws cov ncuav qab zib ntawd thiaj li muaj lub npe hais tias ncuav qab zib tub nplua nuj. Lub sij hawm ntawd thaum cov neeg paub hais tias neeg muag coob coob lawm, tiam sis mas nws cov ncuav qab zib ho txawv lawv cov hais tias ncuav qab zib tub nplua nuj. Lawv thiaj li nug nws hais tias ua li cas ho sau lub npe hais tias ncuav qab zib tub nplua nuj. Nws thiaj li hais rau lawv hais tias ncuav qab zib tub nplua nuj ces yog hais tias cov tub nplua nuj kiag los twb xav noj nws cov ncuav qab zib ntawd lawm thiab, es nws thiaj li rau lub npe hu li ntawd. Thaum lub sij hawm ntawd nws thiaj li tau ua nws txoj lag luam raws li nws yeej ib txwm ua ntawd. Nws ua nws txoj lag luam ntawd mus ntev kawg nkaus thiab nws txoj lag luam ntawd los kuj khiav tau zoo heev li. Tom qab nws kuj ua tau ib qho chaw uas ua cov ncuav qab zib ntawd loj heev li, thiab nws tau los yuav, thiab nws tau ua mus rau lawv lub nroog ntawd loj loj heev li lawm. Muaj ib hnub ua li cas hnov neeg taug kev coob ua luaj thiab neeg ua lom zem taug kev loj ua luaj li, nws thiaj li tau nug cov neeg nyob ze ntawd hais tias ua li cas hnub no zoo li cov neeg ua lom zem loj ua luaj li, es yog lawv yuav mus dab tsi los yog tias lawv ua kev zoo siab dab tsi. Cov neeg thiaj li tau hais rau nws hais tias qhov lawv ua loj loj li no ces yog lawv tus ntxhais nyob rau tom lub tsev ua yeeb yam tod nws tau mus yuav lawv tus tub neeg nplua nuj los yog hais tias lub tsev uas lawv ua cov ntaub cov xov muag tiag. Thaum ntawd nws tau xav tau hais tias tej zaum nws tus hluas nkauj thaum ntawd nws nyiam nyiam es nws mus dag ua tus tub nplua nuj ntawd, tej zaum tus ntxhais ntawd lawv mus yuav txiv rau tsev neeg muaj nyiaj lawm tiag. Nws tus phooj ywg thiaj li hais rau nws hais tias, phooj ywg, txhob mob siab os, tej zaum yus yog neeg txom nyem es lawv mus yuav cov neeg nplua nuj lawm los txhob nyuaj siab thiab txhob tu siab mam li nrhiav dua. Tab sis mas qhov tiag tiag tsis yog li nws xav. Tus mus yuav tus tub nplua nuj ntawd tsis yog nws tus hluas nkauj ntawd, tab sis mas yog tus niam hluas xwb. Thaum lub sij hawm ntawd nws thiaj li mus muag muag khoom los yog nws mus muag nws cov ncuav qab zib hnub dhau hnub, ua cas muaj ib hnub nws thiaj li mus txog. Nws mus txog ntawd nws thiaj li mus pom nws tus hluas nkauj. Nws thiaj li xav tau hais tias tsam nws tus hluas nkauj ntawd yuav txiv lawm, nws tau laub nws lub laub ntawd mus ceev heev li. Tus hluas nkauj thiaj li los caum nws ceev ceev thiab thiaj li hais rau nws hais tias, ua li cas koj ho khiav kuv, kuv xav ntsib koj na. Nws thiaj li hais rau tus hluas nkauj hais tias, koj twb yuav txiv, koj twb tau mus ua lub neej zoo, koj twb tau mus yuav tus neeg muaj txiag nplua nuj lawm es ua cas koj ho tseem xav ntsib kuv ua dab tsi mas? Nws thiaj li tau hais rau tus hluas nkauj hais tias, koj nkag siab kuv yuam kev los, tus mus yuav ntawd tsis yog kuv, tiam sis mas yog kuv tus niam hluas xwb. Koj puas paub hais tias koj puas nco qab ib tug neeg thaum ntawd wb tau sib ntsib thawj thawj zaug nyob rau tom lub tsev noj mov, es koj tau xa kuv mus rau tom ntug dej, es kuv tau muab ib co ncuav qab zib rau koj lawm na? Nws hais tias, ob, kuv nco tau mas, es tus ntxhais ntawd nws niam yog koj ntag. Thaum ntawd tus hluas nkauj thiaj li luag luag, tus hluas nkauj thiaj li hais tias, koj tsis nco qab tau kuv lawm, tiam sis mas kuv tseem nco qab tau koj zoo. Txij li thaum koj tau muab cov ncuav qab zib thiab koj tau muab koj tsab ntawv nrog cov ncuav qab zib los, kuv pom kiag cov ncuav qab zib thiab. Kuv tau twv koj sab ntawd xwb ces kuv yeej paub hais tias nws yog koj lawm. Thaum lub sij hawm ntawd nws thiaj li hais tias, thaum lub sij hawm ntawd nws thiaj li hais rau tus hluas nkauj hais tias, puas yog ua cas koj tsis qhia kuv? Tus hluas nkauj thiaj li hais rau nws hais tias, yog kawg mas, yeej yog li ntawd, tiam sis mas lub sij hawm ntawd kuv xav tau hais tias tau kuv tsis qhia koj los kuv yuav saib seb koj ho yog ib tug neeg zoo li cas thiab coj li cas. Tab sis mas hnub no kuv yuav qhia koj hais tias kuv yog ib tug neeg, kuv nyiam koj coj, koj coj li no thiab koj yog ib tug neeg txaus siab rau yam koj muaj, txawm koj zoo li no xwb los kuv yeej nyiam koj, kuv yeej txaus siab hlub koj. Tsis tas hais tias koj yuav ua ib tug neeg muab txiag nplua nuj los kuv yeej yuav hlub koj, koj txom nyem li no los kuv yeej yuav hlub koj li os. Thaum ntawd nkawd ob leeg thiaj li zoo siab heev thiab nkawd ob leeg thiaj li tau los sau ua ib lub neej, muaj cuab muaj yig, muaj me tub me nyuam xws li teb li chaw txuas mus yav tom ntej lawm. Zaj dab neeg los yog zaj lus piv txwv ntawm no tau hais los tso tseg li no lawm xwb. Zaj lus piv txwv no nws tau muaj kev kawm hais tias yus tsis tas yuav mus ua ib yam luag, yus yeej muaj zoo yam yus tus kheej lawm. Yus txaus siab rau yam yus muaj, yus txhob muab yus coj mus piv rau lawv, vim tias lawv yog lawv, yus yog yus. Peb ua neeg nyob thaum yus yug los yus thiab lawv muaj tsis sib thooj. Muaj qee tus neeg lawv yug los lawv yeej muaj txiag nplua nuj, niam txiv yeej muaj nyiaj muaj kub ntau heev li lawm, tiam sis mas nws muaj qee tus neeg thaum nws yug kiag los rau hauv lub ntiaj teb no, cov mov noj xwb los nws twb tsis tau muaj, nws niam thiab nws txiv twb tsis tau muaj. Qhov ntawd no yog qhov sib txawv ntawm neeg, tiam sis mas yus ua neeg nyob, yus yeej xaiv yug tsis tau tiag tiag, tiam sis mas yus yeej xaiv ua zoo tau thiab yus yeej xaiv taug yus txoj kev tau. Thov ua tsaug ntau, thov ua tsaug ntau ntau rau ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus uas tseem koom nrog kuv mloog thaum pib los txog thaum xaus no thiab. Kuv Nkauj Sua thov ua tsaug ntau ntau, dua ib zaug ntxiv.